yo. Oye, vamos a avanzar por acá. ¿Nos avanzamos por este lado? ¿2 tangos? Negativo. 2 tangos. 2 tangos. Ciber, Nuevo, Luvas, Yayo y yo, Mac. ¿Estás de izquierda o derecho? Están moviendo por este lado. Están moviendo por este lado. Irma. Yo fui corriendo para un árbol que está aquí atrás. ¿Hasta dónde? Es que el problema es que probablemente haya tangos aquí en nuestros... Ve por ahí. Vamos al hoyo, ¿eh? Dale apoyo, mira, dale apoyo a Dexter, que él se quiere aventar. ¿Vas a aventar? ¿Dexter? ¿Vas a aventar? Dexter, que te dé apoyo este. Tú traes sniper, ¿no? Sí. Vete de aquel lado, apóyalo. Oh. Atrás de la primavera esta hay dos. Espero que me los cuiden, ¿no? Está vacío, está vacío. Te cubro aquí, ¿eh? Ahí hay uno, ahí hay uno.
Aquí a tu derecha, aquí a tu derecha. ¿Qué tan de frente? ¿Te dispararon para acá? ¿Cuántos días son, ¿Cuántos días son? ¿Cuántas? Pues hay que hacer algo, si no nos quedamos aquí o no podemos quedar aquí parados. Ay, van a empezar los pleitos, vale. Y no me dicen que yo soy el problemático. ¿Distracción? Yo creo. Hasta yo me distraje. ¿Estás bien? ¿Te dieron? Opa, ¿estás bien o no te dieron? Ah, entonces estás bien. Tranquilo, tranquilo. Pero por aquel lado también están tapados. ¿Eh? Sí, Lua, sí. Espérame, déjame comunicar. Ya yo. Adelante, adelante.